Mireu això si està ben preparat. Sí, però, per l'amor de Déu, està pitjor que les que hem vist, eh? Això està molt verdós, però... I això d'ahir és sana, eh? Dos cacharres. Eso es al lado de la frontera. Están cerca relativamente Sí, cerca. sí. Y Torreno es un área de servicio, no tienes tampoco nada de reserva. Nosotros fuimos siempre a la aventura total. Eso en los años 90 aún lo podías hacer, pero hoy por hoy... Para Miguel Ángel no hay dolor. Él sube y sube sin resollar. Los demás nos viene justito para escucharle. Pero, hombre, sin resollar, dice. Joder, en su coche tiene aire acondicionado, entonces, eran otros tiempos. Naturales, ¿no? No, a ver, si el espectáculo sois vosotros, no soy yo. Estaba mostrando la bajada, esas torrenteras que se han hecho en... Estamos en la parte de abajo de una cantera de algo, según Vicente. De algo azulito. Azulete de Montserrat. Muy bien. Seguimos para Bingo hacia Estubañ. To pay bills, maybe one fancy car, house in the hills, raise a family, play music all day, conquer many dreams, eat right and pray. Black, white, brown, we're all the same, as long as we get down and you call me by name. Mr. Frank McComb, I love your song. Oye, vamos bien. Vamos a seguir a los señores de la cuadra Salcedo. A ver, ¿qué habéis entrado vosotros? Madre mía, ¿cómo íbamos a encontrar? Me obligas a poner música aquí, ¿eh? Por aquí.
your spirit contains. Ahí hay una escalera con fuerza. Love's the only thing that really matters. Got to hold on to ¿Esto es un paso? ¿O es una visita? what you gonna do. Pues mi reloj me dice que voy por el sentido correcto. Yo no veo la forma. Aquí te tienes que poner una música para la pista, ¿eh? Primer concursante que ha pasado la prueba. Ara sona i ara Ahí voy yo. va deixar per retar més, però ja no m'ha retar com un jabato. These are the days that I've been missing. Give me the taste, give me the joy of summer wine. These are the days that bring you meaning. I feel the stillness of the sun and I feel fine. Sometimes when the nights are closing early, I remember you and I start to smile. Even though now you don't want to know me, I get on by and I go the extra mile. Por aquí, no. These are the times of love and meaning. Eyes of the heart melted away and found the light. Això és Manela, These are the days of endless dreaming. torna allí. Troubles of life floating away like a bird in flight. These are the days. These are the days. These are the days. Hey, oh. Thought you said our love would last forever, Quin jardí més bonic que tens, Vicent? leaving that the Ara, tears would No end sé si for podràs good. fer-lo. I told her that we'd get through any weather. Maybe that didn't work out, but we did the best we could. These are the days that I've been missing. Give me the taste, give me the joy of summer wine. These are the days that bring you meaning. I feel the stillness of the sun, and I feel fine.
Hola. Daylight is breaking through my window in June, and it feels like the first time I met you. Oh, daylight is breaking through my window in June, and it feels like life is coming into view, and it feels like every time you feel. Am I crazy? Tell me, baby, is it premature to tell you how I feel? Because lately, thinking maybe that this thing we finally found is something real. Vicentico, Well, I'd like que hemos to apañado ya. take you up and treat you right, and hide under the stars until the morning light. I'd like to take you up and treat you right up into my dying day. Wanna treat you right for life. Daylight Pueblo. is fading, and my waiting is through. Bueno, final del trayecto, esta ruta ha estado muy bien, es para repetir, pero me da la impresión de que da igual, que sea aquí, que sea en cualquier zona de la canal de Navarres, que es donde estamos. Agua por Cristo. Hay que repetir. A ver si nos venimos al río Fraile, que está por aquí cerca, y lo hacemos.